Shalom Mamanginang, Paju Pangusir Tali Programon, Ima Ibadah Pertanggiangan di tanggal 5 Februari 2026 di Minggu Estomihi, Manang Saiho Magabe Partano Batuaku. Turpuni Jamitata, di anak sian kitab 2 Samuel, bidu 22, Mamuka sian ayat 44, 1 ayat 50 sada. Di bagian topik Minggu, Marsangap Yesus di atas dolok, atau Yesus dimuliakan di atas gunung. Turpuni Jamita Boy Tajahadi kolom deskripsi, sonon ma penjelasan di khotbah. Amanginang dang hea dipanggil si David asa gabe raja ibana. Debata ado nama milit ibana gabe raja. Manggatiho si Saul naung ditarikot debata. Dang alani gugona manang habis suhonna ubahina dipilih debata ibana. Alai alha porsionna do tu debata ubahina dipilih si Samuel ibana maribakon akahahana. Ai posol si tutudo pe ibana ditiki diurapi si Samuel gabe panggatin si Saul. Manghihuto tradisi di gereja marumur maya si Daud antara 10 tahun tu 15 tahun ditiki dimiyahi si Samuel ibana jala songgok matod di debata tu ibana. Dung diurapi si Samuel ibana ndada nagabe murah dalam ninguluna. Gari ada godang do akka tantangan do ancaman narot ibana. Alai na tahu do ibana menghadapi saluh nai. Ala adong do debata na manungundog ibana di nama mulusi ragam ni hamaulan di nguluna. Mulai sian nana yang dipamati si Saul ibana. Diburu Raja Filistin sampai anak-anak sendiri pendeng pamaton ibana. Ima siap salom. Alai dipargogoi jala didongani debata do ibana ubahin na boy ibana malua sian sudi ancaman narotu ibana. Sianon di pasat ibana ma puji-pujian tu debata. Ala takas di bot ibana ndada alani hagogona ubahin na boy ibana malua alai holan alani holong ni debatado. Jala lo bisiani di pasu-pasu debatado si Daud gabe jolmana marsahala jala marmulia. Di do ibana akka bangso na pulik marga atau bangsa asing mangalasan melesem au ina tunduk bersujud di kakinya. Dukoni merus jala hitir sude akka halak na leban merida ibana. Ndada si Daud sa sitong nana di haiberane sa sida. Alai nama biar do na sida mida huaso na manggom-gom si Daud. Ima huaso ni dibata na dipatuduhon mariti si Daud. Takas do diboto si Daud dang adong manangahan na boy di par bagahon ibana sian dirina salhut huaso dohot sahala na arong ibana sian debatado haroni jala debatado na mangula di nguluna ubahin na gabi marsangap ibana di adopannya kamusuna di bayani saya dipuji si Daud do debata di nguluna dang hea lupa ibana pasaton puji-pujian tu debata ala ni gurangnya sini rohani debata na tu ibana jala dang holan marhite tangiang alai dohot do marhite ende di pasangap ibana debata. Bahkan sampai diguari do kitab Psalmeni atau kitab Mazmuri gawe Mazmur Daud inna ala sebagian besar endena adong di buku Psalmeni ibana do nama nuraton. Jadi taberang na ahadona si pasaton di jami tadi suna menginang na perjolo margogo do tangiang. Adong do sadeba halak mandok dang merikok na martangiang. Ai si para binoto do debata. Allah itu kan maha tahu. Dia tahu apa yang kita butuhkan. Bahkan sebelum kita membuka mulut nga diboto debata ahana taporluhon. Nga diboto debata ahana lang si pasahotota. Malo matuhani hinna sida. Adong dope dongan saha perseon naman do sonon. Nunga ditutut debata dalam ningulo di jolmai ada orang so ditubuh dope nasida. Allah sudah menentukan nasib dan takdir seseorang bahkan sebelum dia dilahirkan. Jadi darong lemar lapata tangyangi hinna. Amanginang martangi yang pehita ndada na pabuah tutuhani hita jala tangyangi ndada dalata laho mamaksa tuhani asa mengalui pangidota. Tangyangi ima dalam di debata laho mengalibat tojolmai di pakobasionna. Doa adalah cara Tuhan melibatkan manusia dalam karyanya. Nah margogo si tuturo tangiang di nasi Jakobus. Margogo tu dia. Margogo paubar rohani si pertangiang. Mula martangia kita na patuduh tu Tuhani do hita na galesi tuturo hita dang margogo hita jaladang sanggup kita menghadapi akan masa di nguluta. Kita membutuhkan Tuhan di dalam hidup kita. Alanei marhita hita tangiang boy do muba parangeta. Gabe jolma nasare maroha rendah hati dan tidak menyombongkan egonya sendiri. Jadi doa sanggup mengubah hidup seseorang bukan karena kata-katanya yang puitis atau indah, tapi karena doa menghubungkan ketidakberdayaan manusia dengan kemahakuasaan Allah. Di dalam doa ada pengakuan yang tulus bahwa Tuhan sanggup dan berkuasa mengubah hidup manusia. Di dalam doa ada pengakuan bahwa kita membutuhkan Tuhan di dalam hidup kita. Dapat dua hon gabe siti dangi di aka pasu-pasu ni debata.
Tarbarita do si Daud songon naposo ni debata na dihaholong ni debata. Alana saya dijujur si Daud do sude aka panguripion ni debata di nguluna. Dang hia ibana lupa mandok mauliate di gudang ni pasu-pasu na dijalu ibana si debata. Jadi dang holan na mangido ibana tu debata. Alai lo bisa ni tong do ringgas ibana mandok mauliate. Marhite-hite na di hati dakon ibana do tu sude jolma taringo tu habasaron ni debata do ta asini rohana na sobas sohot di nguluna. Unang holan na mangido di bagasa tangiak kita manginang. Alai las lupa hita mandok mauliate dung dia lusi debata tangiak tai. Iko setong do hita pasato mauliate do puji-puji tu Tuhan di sude ragam ni parngulut ta. Napatuluhon jalaw mana perpudi hapo si madebata nagabi partano batuan mo. Songon gor ni minggu tadi sadarion ima minggu estromihi manang debata partano batuakku. Tuhan adalah benteng pertahananku atau gunung batuku. Pargogo situ tudo anggo debata jeladang adong na tudoson ibana hagogon na di Portibion. Marhuaso do debata mangodingi hita sian akamara dohot akka haba-haba. Asal mata pajonok tu ibana. Ay hola jol mana jongjong di toroni dolo do na boy malua sian haba-haba na di baribai. Jala holan jol mana jonok tu debata do na malua sian mara dohot akka pangago. Di baheni haposi maibana di pangulota ay di jodoh hita salam jonok tu ibana di pangulota. Jala hangoluhon mangolu ni pertangiang. Ay ngolu na martangiang ido parhitean ni hagugon na siya debata. Songon Jesus na nako tu atas ni dolok laho martangiang. Gabi di pas-pasu debata may bana di parmuliahon may bana di atas dolok. Atong tahangoluhon mangolu si songoni asa saur hita tu ibana. Amen. Imajo na bihu bagi kami. Mudah-mudahan boy mangurup ya kadongan di dalam paradihon jaminta tu pertangiangan di mingguan. Shalom, moliate.